Loke ta konserní den e area di mondzorg, ainda no tin e kadersnan, ainda no ta hopi duidelijk ken mag di hasi kiko. Ban pone, un dentista mag di hasi ortodonsia, un ortodoncista mag di ranka djente, un tandtechnicus mag di wak e pashènt su so, un mondhygiënist ku na Hulanda si mag di yena buraku den djente, e mag di hasi esei na Aruba si òf no. I esakinan ta kos ku mester komprondé ku e lei ku a kaba di sali, e Landsverordening Beroepen in de Gezondheidszorg, ta un kaderwet. Dus e ta bisa bèrdat, bo tin voorbehouden handelingen. Tin sierto kosnan ku solamente un dentista mag di hasi òf un dentista mag di bisa un otro profeshonal ku e mag di hasiele komo referral. Dus ku un hende bisa via e dentista bo ta bai na e mondhygiëniste por ehèmpel. Loke nos a bin ta topa ku den e area di mondzorgnan na Aruba, ku tambe ta un issue den otro areanan den kuido na Aruba, eigenlijk na Aruba nos tin un potpourri. Nos tin un potpourri. Bo no ta solamente na Merka ba studia, no ta solamente na Hulanda ba studia, no ta solamente na Colombia of na kua pais ku ta, e ta un potpourri. Anto eiden e ta hopi interesante pa wak ki richtlijn ta bai wòrdu usá, ki protokòl ta wòrdu usá. Hopi komo Aruba nos ta vòlg e richtlijnnan di Hulanda. Pero promé ke esei nos ta bezig kaba desde di novèmber, desèmber 2020 nos a tuma kontakto ku ADS i nos tin frekuentemente nos tin kontakto ku Aruba Dental Society, ADS, dor ku komo inspeksie nos ta ègt bai pa e asosiashon di sierto profeshonalnan den e area di kuido. Anto einan tambe nos a kompartí nos rapòrt ku nan i huntu ku nan nos ta bezig pa wak kiko ta e diferente areanan di ekspertisio, kiko un tandproteticus mag di hasi si òf no, kiko e mondhygiëniste si mag di hasi si òf no, te asta entre dentista ku ortodontista ken mag di hasi kiko. I aktualmente loke nos a komprendé ku ADS ta kabando nan etische code ku nos tambe ta puntra nan pa dor ku nan ta ekspertonan den e vèlt pa nan duna nos di komprendé kon e potpourri aki na Aruba por wòrdu dividí na un manera nèchi ku tur hende ku ta bevoegd pero tambe bekwaam pa hasi sierto kosnan. Dus bo mester ta outorisá pero bo mester por bo profeshon tambe. Den esei nos tin e afdeling kwaliteitsinstituut. Den lei tambe tin skibí ku tin un kwaliteitsinstituut gezondheidszorg. Anto para e kwaliteitsinstituut esei ta esun ku mester bai wak e richtlijnen, e protokolnan, e indikatorennan. Dus kiko ta hort bij kua beroepsgroep. Dus tin mas hende hungando den e vèlt aki pa wak kon pa kompartí, ban pone, ya, e potpourri aki, kon pa dividí e potpourri aki. Nos komo inspeksie dor ku awor aki nos tin un afdeling kwaliteitsinstituut gezondheidszorg na DVG, ku nan tambe nos ta trahando hopi huntu i einan tambe ta e partishon kaba loke ta konserní gobièrnu. Nos komo inspeksie nos no ta wak e bevoegdheid, e outorisashon ku un hende a haña via di su diploma si e mag di traha un kaminda si òf no. Esei ta DVG, e afdeling kwaliteitsinstituut gezondheidszorg, nan ta wak e bevoegdheid di un hende. Nos ta wak e bekwaamheid, dus si un hende ta hopi bon, i tambe nos ta handhaaf. Dus ban pone si nos haña un señal ku un hende ta traha einan pero e no tin papelnan pa traha, sea ilegal òf legal pero bo no ta bekwaam pa traha den profeshon ei, e ora ei ta IVA ta esun ku ta sali bai. Ei den tambe nos tin palabrashonnan i tambe huntu ku Kwaliteitsinstituut Gezondheidszorg, ADS tambe ta trahando riba e etische kode aki. Ku un bon siman ku nos ta kuminsá awe, pa nos, nos no haña niun melding ainda tokante di esaki di pashèntnan. I esaki ta un invitashon tambe. Semper nos ta kinan Inspectie Volksgezondheid Aruba, nos ta ubiká na otro banda di Ling en Sons. Si bo tin un keho di kalki dunadó di kuido, bo por bai den e kaso aki na un dentista, pero bo por bin serka nos tambe, anto fedjeinan tambe ku e melding nos ta hasi nos inspectieonderzoek.